afraid. I can fix you, Poppy. I Can make better. Você tá me machucando. Não precisa ter medo. Eu realmente posso consertar você, Pop. Eu posso deixar você muito melhor. Pare! Boliš ma! Ničoho sa vôbec neboj. Môžem ťa Poppy znovu opraviť. Dokážem ťa urobiť o mnoho lepšou, než si bola. Prestaň. Ken. არ შეგეშინდეს. შეგიძლია შეგაკეთო, პოპლი. შენ შეგიძლია, რომ საკუთარი თავი კიდევ უფრო უკეთესი გახადო. გაჩერდი. Du gör mig illa! Var inte rädd. Jag kan laga dig, Poppy. Jag kan göra dig så otroligt mycket bättre än du var förut. Sluta! Me estás haciendo daño. No tienes por qué tener miedo. Yo puedo repararte por completo, Poppy. Puedo hacer que te sientas mucho mejor. Detente. Je doet me pijn. Wees maar niet bang. Ik kan je echt helemaal repareren, Poppy. Ik kan je weer helemaal de oude en gezond maken. Stop! Linh sao tôi có thể sửa chữa cho bạn, Poppy. Tôi có thể làm bạn tốt hơn. Dừng lại! तिमीले मलाई दुखाइरहेका छौ तपाईँ डराउनु पर्दैन। म तिमीलाई ठिक पार्न सक्छु, पपी। म तिमीलाई अझ राम्रो बनाउन सक्छु। Look! Você está me machucando. Não precisa ter nenhum medo. Eu posso consertar você completamente, Pop. Eu posso te deixar muito melhor. Pare! داری به هم آسیب میزنی. اصلا نگران نباش. میتونم دوباره مثل اولت کنم، پاپی. میتونم حتی از قبلم بهترت کنم. بس کن. Du tust mir weh. Hab bitte keine Angst. Ich kann dich wieder instand setzen, Poppy. Ich kann dich sogar noch viel besser machen. Hör auf. Koakunai yo. Boku ga kimi o naoshite ageru, Poppy. Motto yoku dekiru yo. Με πονάς? Μη φοβάσαι καθόλου. Μπορώ σίγουρα να σε φτιάξω ξανά, Poppy. Μπορώ να σε κάνω ακόμα πολύ καλύτερη από ό,τι ήσουνα πριν. Σταμάτα. Korkma. Seni düzeltebilirim, Poppy. Seni çok daha iyi bir hale getirebilirim. तुम मुझे चोट पहुंचा रहे हो। डर मत करो। मैं तुम्हें ठीक कर सकता हूँ, पॉपी। मैं तुम्हें पहले से कहीं अधिक बेहतर बना सकता हूँ। रुको।
mi ból. Zupełnie nie bój się. Mogę cię naprawić, Poppy. Mogę sprawić, że będziesz znacznie lepsza. Przestań. Kamu menyakitiku. Jangan takut. Aku bisa memperbaiki kamu, Poppy. Aku sangat yakin aku bisa membuatmu menjadi jauh lebih baik. Berhenti. Satutat minua. Älä ole lainkaan huolissasi. Minä pystyn kyllä korjaamaan sinut, Poppy. Voin tehdä sinusta vielä paljon paremman. Lopeta. Tu mă rănești. Nu trebuie să te temi absolut deloc. Am întreaga putere de a te repara complet, Poppy. Te pot face să te simți mult mai bine începând chiar de acum. Oprește-te. أنت تؤلمني. لا تخافي يا ابنتي. أستطيع إصلاحك يا بوبي. بإمكاني أن أجعلك في حال أفضل بكثير. توقف. Baš me boliš. Nemoj se ničega bojati. Mogu te popraviti, draga Poppy. Mogu te učiniti puno boljom nego što si bila prije. Stani. Szájdalmat okozol. Ne félj! Meg foglak tudni javítani téged, Poppy. Ígérem, hogy sokkal tökéletesebbé tudlak majd tenni téged. Aj! Mi fai male? Non devi avere paura. Io posso aggiustarti, Poppy. Posso farti diventare molto migliore. Fermati! Jökutajme. አይዞሽ፣ ምንም አትፍሪ ፖፒ። በጥሩ ሁኔታ መልሼ እጠግንልሻለሁ። ደግሞ መልሼ አሳድግሻለሁ። Hui!你弄疼我了。别害怕，我能修好你，Poppy。我能让你变得更好。停下！ Vend! Moski frikas pak. Un mund të të rregulloj, Poppy. Mund të bëj akoma edhe më mirë. Nala! 두려워하지 마. 고쳐줄 수 있어, 파피. 내가 널 더 나아지게 해줄게. Kau menyakitiku! Janganlah kamu berasa takut. Aku boleh membaikimu, Poppy. Saya boleh untuk menjadikan Anda lebih baik lagi. Berhenti! Болиш ме? Няма защо да се страхуваш. Аз имам силата да те поправя, Попи. Мога да те направя много по-съвършена. Стой! Du gør mig ondt! Du skal slet ikke være bange. Jeg kan reparere og genopbygge dig, Poppy. Jeg kan gøre dig meget stærkere og bedre end før. Stop så! Nasasaktan mo ako! Huwag kang matakot o mangamba. May kakayahan akong ayusin ka, Papi. Kaya kitang gawing higit na mas mabuti. Tama na!
Vůbec se ničeho neboj. Já tě dokážu znovu opravit, Poppy. No. Můžu tě udělat mnohem lepší, než jsi kdy byla. Přestaň! Tu me fais mal. Surtout, n'aie pas peur. Je peux te réparer complètement, Poppy. Et je peux même te rendre encore bien plus performante et efficace.